أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah para pendengar, kita masih lagi teruskan kita punya series. Kita mengungsikan sedikit sebanyak tentang kisah-kisah dalam Al-Quran yang boleh kita mendapatkan manfaat, insya-Allah. Dan insya-Allah pada hari ini kita akan membicarakan tentang surah At-Takathur, ataupun dinamakan sebagai Alhaakum. Nama surah ni ada beberapa buah nama yang dinamakan, tapi dalam Quran menyebutkan At-Takathur. Okey. Dan sedikit yang saya boleh kongsikan insya-Allah untuk permulaan. Surah ini diturunkan di Mekah. Okey, surah merupakan surah Makkiyah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala, surah ini menceritakan Allah Subhanahu wa taala di sebalik kisah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala menurunkan kisah ini ialah disebutkan antara dua kaum Ansar yang mereka suka melakukan comparison antara mereka. Okey, ada satu kaum ni dan juga satu kaum yang lain, mereka suka membuat, orang kata tu, bermegah-megah comparison antara mereka. Ada sebuah kisah di mana mereka mengatakan mereka berasa bangga dengan apa yang mereka ada, dan juga bila waktu ketika itu mereka ada seorang fulan yang beliau mempunyai harta yang banyak, pengikut yang ramai. Jadi dua kaum ini mereka senantiasa saling, orang kata tu, bersaing di antara mereka, sehingga kan mereka berkata, aku ada fulan, si fulan dan si fulan, beliau ini kaya raya. Kemudian kaum ini pun berkata, aku ada si fulan dan si fulan. Jadi disebabkan itulah mereka berbegah-begah dengan apa yang mereka ada, dan Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat-ayat dari surah At-Takathur ini untuk menegur mereka. Dan sebelum surah ini, surah Al-Qari'ah, okey, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang api neraka. Okey, akan ada banyak golongan yang akan termasuk dalam api neraka, dan di antara golongan yang akan masuk kepada api neraka ini ialah golongan yang ini yang disebutkan dalam surah At-Takathur ini. Bermegah-megahan itu telah melalaikan kamu. Okey, banyak perkara yang telah melalaikan kamu. Di antaranya ialah pada surah ini Allah Subhanahu wa taala memberikan khusus, ulama tafsir mengatakan bahawasanya seperti mana disebutkan dalam Quran, ialah dua perkara. Yang pertama ialah selalu yang melalaikan kamu ialah anak pinak, dan juga harta benda. Kadang kita diberikan Allah Subhanahu wa taala zuriat, anak-anak. Pada awalnya itu adalah satu nikmat yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Tetapi ketahuilah bahawasanya dalam perjalanan kehidupan ini, anak-anak ini juga merupakan satu, orang kata tu, ujian bagi kita, fitnah. Di dunia ini Allah SWT mengingatkan kepada kita, dunia ini merupakan salah satu, orang kata tu, cobaan, test. Okay? Di antaranya ialah kenikmatan, kelalaian dunia, kemudian anak, kemudian harta, kemewahan. Ini semua merupakan nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan, yang sepatutnya kita bersyukur. Tetapi kadang-kadang nikmat-nikmat ini akan melalaikan kita. Dan juga nikmat-nikmat ini yang kita ada boleh membawa
memberikan kita berasa sifat kemegahan tu pada kita. Contohnya, kadang-kadang Allah SWT memberikan nikmat, kemewahan, nikmat anak dan sebagainya. Kadang-kadang nikmat itu sebagai ujian bagi kita. Sebab kadang-kadang kita, apabila kita dapat banyak nikmat, kadang-kadang kita lalai, kita lupa. Pada mulanya dapat zuriat anak-anak ni merupakan satu nikmat. Akan tetapi kalau kita tidak, orang kata tu, tidak didik, kita tidak terbiah anak-anak kita ini, kelak di hari akhirat kita yang akan menanggung. Kadang-kadang seorang tu dia berasa bangga dengan anaknya, pencapaian anaknya, Masya Allah ni semua. Tapi kadang-kadang dia terlupa bahawasanya kadang-kadang anak-anak ini tanpa tarbiyah yang baik, tanpa tarbiyah yang betul, dan kita pula ni berasa megah dengan pencapaian mereka. Mungkin dalam duniawi kan, mereka, mungkin anak kita ni ada pendidikan yang bagus, ada orang kata tu stable job dan sebagainya, dan kita rasa kita bermegah dengan perkara-perkara ni. Dan tanpa kita sedar, kadang-kadang anak-anak ini yang Allah SWT katakan anak-anak dan juga harta benda merupakan, orang kata tu, kelalaian ataupun fitnah buat kita, ialah dengan seperti gini. Kita tidak memberikan tarbiyah yang baik untuk buat mereka. Jadi it's a test for us actually, insyaAllah. Jadi sifat bermegah-megah ini adalah satu sifat yang tidak baik. Dan kita boleh tengok untuk konteks hari ni, ialah kadang-kadang kita suka, orang kata tu, kita ada, orang kata tu, comparison, ataupun kita nak orang kata tu compete, okay, dengan kita punya lifestyle tu dengan orang lain. It's a good thing, it's a healthy one. Tetapi kita kena tahu, kita kena hati-hati dekat sini. Kadang-kadang kita dalam kehidupan ni, orang kata tu, kita nak compete dengan orang lain. Kita nak jadi kaya, kita nak rumah yang besar. Dia for, orang kata tu, kita punya semangat, it's a good thing. Tapi kadang-kadang kita kena hati-hati. Kadang-kadang dengan sifat this permulaan, kita rasa untuk pembakar semangat, untuk kita dapat kekayaan, tidak salah. Tapi kadang-kadang tu kita boleh terselit juga dengan sifat bermegah-megahan. Jadi kita kena banyak, orang kata tu, muhasabah, kena hati-hati dalam perkara ni, insya-Allah. Seperti mana yang kita dapat tengok daripada ayat pertama, Allah SWT langsung berikan teguran yang keras kepada dua kaum Ansar ni, yang mereka saling bermegah-megahan dengan apa yang mereka ada. Hatta bukan sahaja apa yang mereka ada, sehingga seorang yang mereka, orang kata tu, really respect, mereka berasa dia ni seorang yang power, Masya Allah, mereka bermegah. Aku ada si fulan, kau ada tak? Begitu mereka saling compare each other, okay? Jadi seterusnya, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Kadang-kadang kita rasa bermegah ni telah banyak melalaikan kamu sampai satu tahap ni, kadang-kadang kita kat dunia kita tak perasan. Sampai Allah SWT menyebutkan dalam ayat yang kedua, hatta zurtumul maqabir, sehingga kan kamu melewati atau berjumpa, atau kamu terjumpa dengan kematian. Maqabir ni kubur lah, kematian. Kadang-kadang kita manusia ni, kita takkan sedar kan kehidupan ni. Kita rasa kehidupan ni, banyak ayat Quran ataupun hadis-hadis yang mengingatkan kita bahawa kehidupan ini hanya sementara. Kehidupan ni melalaikan, kehidupan ini sebagai satu ujian. Tapi kadang-kadang kita tak rasa, kita tak nampak, sehingga kan Allah SWT menyebutkan hatta zurtumul maqabir, sehingga kan kamu melewati atau berjumpa dengan kematian, barulah kamu tahu bahawasanya sesungguhnya mati itu benar, dan hari dunia ni yang kita rasa bermegah-megah tu, itu semua hanya sementara dan pinjaman. Dan juga kita ni pun kadang-kadang tidak orang kata tu menyiapkan kita punya diri untuk hari akhirat. Ketahuilah bahawasanya kehidupan ini adalah satu perjalanan. Setiap insan yang Allah Subhanahu Wa Taala cipta kat dunia ini, kita ni semua dalam keadaan musafir. Kita ni traveller, okey? Kehidupan ni sementara. Kita ada banyak lagi kehidupan yang kita akan melalui. Sesungguhnya kematian ini adalah sementara. Ada satu sahabat Nabi SAW mengatakan, bila kita mati tu, kita baru sedar bahawa inilah hakikat sebenarnya kehidupan. Sebenarnya kehidupan yang kat dunia ini sebagai mimpi je, angan-angan. Sebab sekarang ni kalau kita fikir kita kat dunia ni, kita tahu kita akan mati, kita tahu ada neraka, syurga, tapi kita tak boleh nak bayangkan, kita tak rasa. Tapi bila kelak kita, Allah SWT cabut nyawa kita, kita masuk dalam kubur, alam barzakh,
kita baru sedar bahawasanya kat dunia ni semua tipu daya. Seperti mana Allah SWT sebutkan, hatta anak-anak kita, harta kita, itu semua perkara yang kadang-kadang kita lupa ataupun melalaikan. Okay? Jadi kita ni sebagai manusia ialah sebuah, orang kata tu, pengembara. Kita travel, okay? Daripada alam dunia, alam rahim awalnya kan, kemudian alam dunia, kemudian alam di kubur, alam barzakh. Kemudian jadi di sini ayat yang kedua Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan bahawasanya kita ni kelak akan tahu kita ni bersifat megah-megah sampai tahap mana? Sampai tahap bila kita dah jumpa ajal maut, berada dalam kubur, barulah kita tahu hakikat sebenarnya kehidupan ini hanyalah kehidupan yang sementara. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala meneruskan dengan firman-Nya, alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, sampailah kamu masuk ke dalam kubur, ya. Kemudian ayat yang seterusnya ialah kalla saufa ta'lamun. Janganlah begitu. Kalla saufa ta'lamun, kelak kamu akan mengetahui. Ni Allah SWT kasih kita, ingatkan kita. Jangan begitu, janganlah bersikap bermegah-megah, lalai dengan dunia, lalai dengan apa yang kita ada. Kelak kamu akan ketahui. Bila tu? Bila kita dah dimasuk dalam kubur, macam tadi saya katakan, baru kita tahu kehidupan ni sebenarnya hanyalah sementara. Hanyalah, orang kata tu, satu seperti mana yang ada sahabat mengatakan, sebagai macam mimpi, angan-angan. Kehidupan akhirat itu adalah baru yang nyata, yang betul, yang kita tahu. Kalla sawfa ta'lamun. Kemudian thumma kalla, Allah Subhanahu Wa Taala, itu yang pertama. Kalla sawfa ta'lamun, ini adalah Allah SWT, demikianlah kelak kamu akan mengetahui. Bila kita masuk dalam kubur, kat situ baru kita ketahui. Itu ayat yang pertama ini ialah kalla sawfa ta'lamun. Bila kita dah dimasuk dalam kubur, baru kita tahu kehidupan akhirat itu adalah yang nyata, dan kehidupan yang di dunia itu adalah sementara. Thumma kalla sawfa ta'lamun. Dan Allah SWT ulang lagi, thumma kalla sawfa ta'lamun, dan janganlah begitu, kelak kamu akan mengetahui. Bila yang pertama ialah bila kita dimasukkan, bila ajal kita ditarik oleh Allah SWT, kita masukkan dalam kubur, barulah kita ketahui. Kemudian Allah SWT ulang, thumma kalla sawfa ta'lamun, apabila kita di alam barzakh. Bila kita diperlihatkan, kita dah dekat dalam kubur kan, kita, orang kata, kita ditanya, disoal oleh malaikat dan sebagainya, kita dihisap, barulah kita bertambah lagi tahu bahawa kehidupan akhirat ni adalah kehidupan yang benar. Kelak di mahsyar kita akan satu-satu kita akan diberikan buku kan, yang baik, buku catatan amal yang baik akan diberikan pada tangan kanannya, orang yang buruk akan diberikan pada tangan kiri dan sebaliknya dan sebagainya. Jadi barulah kita tahu bahawasanya kehidupan ni adalah, kehidupan akhirat adalah kehidupan yang benar. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala meneruskan dengan firman-Nya ialah kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Janganlah begitu jika kamu mengetahui dengan pengetahuan yang yakin. Ainul yaqin ni adalah anda melihat sesuatu dengan mata kepala sendiri. Jadi kalau kita tahu dengan penuh keyakinan bahawasanya kita akan mati, okey, kehidupan ni adalah sementara, kita tidak akan berbuat seperti mana yang kita telah melakukan kan. Bagi orang tu dia bermegah-megah, dan kita, kalau kita tahu dengan yakin, sebab inilah antara ujian yang Allah SWT berikan. Allah SWT menyebutkan, dan jika kamu mengetahui dengan penuh keyakinan, kamu tidak akan berbuat demikian. Jadi itulah Allah SWT memberikan peringatan buat kita. Kemudian la tarawunnal jahim, niscaya kamu benar-benar akan melihat neraka jahim. Allah Subhanahu Wa Taala, neraka, syurga, macam mana saya katakan tadi, neraka dan syurga, kalau sekarang ni kita cakap neraka begini begitu, kita tidak akan dapat bayangkan. Sehingga kan hari akhirat itulah yang kita akan nampak kan, neraka, syurga, nikmatnya macam mana, neraka, ya Allah, azabnya macam mana. Sehingga kan kita dapat lihat, la tarunnal jahim, niscaya kamu akan benar-benar akan melihat neraka jahim. Ibn Kathir menjelaskan Allah SWT mengancam mereka dalam keadaan saat ahli neraka melihat neraka. Ketika neraka bergolak segali golak, maka menyungkurlah semua malaikat terdekat kerana takut menyaksikan peristiwa yang sangat mengerikan itu. Jadi nampak tak dia punya, orang kata tu, azab api neraka tu.
Allah Subhanahu Wa Taala Maha Adil. Azab, nikmat yang telah Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita, dan juga kelak di akhirat nikmat yang syurga kan, ada sungai, ada sungai yang mengalir dan sebagainya, dan juga api neraka bagi mereka yang tidak taat akan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sifat berbegah-megah ini sangat berbahaya. Sangat, orang kata tu, kita boleh membuatkan kita lupa. Macam saya katakan tadi, it is a healthy, orang kata tu, to compete kan. Tapi nak to compete dalam lifestyle ni kadang-kadang kita, orang kata tu, sebenarnya bermain dengan api. Dia kalau kita ada sifat, orang kata tu, yang selalu kita dapat mengingatkan kita untuk mendekat diri pada Allah Subhanahu Wa Taala, it's okay. Tapi kadang-kadang orang kebanyakan dia akan lalai, terlupa. Jadi kena selalu, orang kata tu, bersifat hati-hatilah, senantiasa mengingatkan diri kita agar orang kata tu ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan thumma latarawnaha 'ainal yaqin. Okay, dan sesungguhnya kamu benar-benar akan melihatnya dengan ainul yaqin, dengan mata kepala sendiri, di mana Allah Subhanahu Wa Taala, orang-orang musyrikin, orang kafir akan dimasukkan ke dalam api neraka, dan orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala akan dimasukkan ke dalam syurga. Jadi bila akhirat tu barulah kita akan melihat seperti mana yang Allah SWT janjikan, neraka dan juga syurga. Kita akan melihat bahawasanya kehidupan di alam akhirat ni adalah kehidupan yang selamanya, yang kekal, dan dunia ini adalah kehidupan yang sementara. Kemudian thumma la tus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Kemudian kamu pasti akan, pada hari itu kamu pasti akan ditanyakan tentang nikmat yang kamu megah-megah tu dekat dunia ni. Allah SWT pasti akan tanyakan nikmat-nikmat tersebut, seperti nikmat mata, nikmat tangan, apa yang kita lakukan, nikmat rezeki, nikmat anak-anak dan sebagainya. Setiap nikmat yang Allah SWT berikan kepada kita akan dipersoalkan dan dipertanggungjawabkan. Jadi itulah sedikit sebanyak tentang surah At-Takatsur yang kita boleh dapat sedikit manfaat. Jadi kat sini yang paling the main point is sifat bermegah-megah itu. Hati-hati, di mana sifat bermegah-megah ini adalah satu sifat yang tidak baik bagi seorang Muslim, seorang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang ada keimanan, ketakwaan. Kita harus jaga daripada sifat-sifat yang mazmumah, yang tidak baik ini, dan terus menerus untuk melakukan sifat-sifat yang mahmudah, sifat-sifat yang baik, yang terpuji. InsyaAllah kita ni semua senantiasa tergolong daripada golongan mereka yang mempunyai sifat-sifat yang baik, dan semampu boleh kita tinggalkan sifat-sifat yang buruk, insyaAllah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum. InsyaAllah kita akhiri dengan tasbih kafarah dengan suratul Asr. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Di kesempatan ini saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Medina Interior Design yang telah support menginfakkan ilmu dan juga tempat yang masya-Allah ni kepada kita untuk kita mengungsikan sedikit ilmu, insya-Allah. Jutaan terima kasih lah, shout out kepada mereka, insya-Allah. Dan insya-Allah kita akan berjumpa lagi di episod seterusnya, insya-Allah. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.